Hel ho ho, hel ho ho, hel ho ho. Croeso I Haclediad 46, special Nadolig Llawen. Jingle-lingle, jingle-lingle, clychau Santa Claus. Haia pawb, yn wahanol i'r arfer, does dim strwythyr tin, slick, wedi'w drefnu misoedd o flaen llaw. Ond I basically, y parti Nadolig Blair na, da chi byth eisiau mynd I. Bryn a Iest, cyfarch yn y tymor chi. Hwyl yr wyl! Hwyl yr wyl, woo! Da ni yma. Fi yn amlwg ydy'r unig un sydd wedi cymryd yr parti Nadolig yr Haclediad o ddifri. Dwi'n gwisgo sequins a mae gen I botel o... sherry really gwael. Mae'r foam antlers o sgintion hefyd yn edrych yn anhygol. God. Dwi'n gwybod mae hyn yn swnio fel joke, ond o'n I actually yn wirioneddol ystyried mynd lawr a reidio cwpwrdd dillad y plant I wisgo fel dillad yr Sioe Nadolig Ysgol Feithrin. Ti'n mo, ges I rioed bod yn boys, mae'r tymor yn I anterth. Da ni'n recordio hwn yn ail wythnos mis Rhagfyr. Mae'r llythyrau Siôn Corn yn mynd allan. Mae'r jokes gan Apple yn dod yn thick ag yn ffath. Fyddwn ni'n mynd at Iestyn am ei asesiad o anrheg Nadolig diweddaraf Apple. Bryn, wyt ti wedi cael wythnos a hanner pwplyd, ond da ni'n mynd I swldrio ymlaen ar Nadolig hyfryd I ti. Be ddigwyddodd I ti, Bryn? Eto! So, wsos dwytha, wsos dwytha hen gwaith, hen swydd fi. Ac dim mawth, o'n i'n mewn efo grŵp, dwi'n bod yn neud improv efo, mae'n mynd i'r tŷ tafarn, ac mae'n mynd y mag I lawr, ac mynd I ffwrdd am 2 munud, ond yn ôl, bag di ddiflannu. Yn union. Ac yr un peth o'n i'n weddol hapus o'r ffaith ydy bod pwy bynnag wedi dwyn, ond mae'n disgwyl bod nhw wedi cael laptop neu ryw tablet neu rhywbeth. Ac wedi redeg I ffwrdd efo'r bag. Gret, dwi wedi cael hwn rwan. Mae'n agor y bag, a mae'n nhw'n ffindio ydy notebooks fi, a'r het dwi wedi bod yn gwau. So, yn dwyneb di washi. A mae'r heddlu gwybod pwy wyt ti a maen nhw'n mynd I diffindio di. Yn dwyneb di. Ond dwi'n mynd gael CCTV yn efo, so, Mae hwnna'n briliant. A hefyd, nesaf maen nhw'n gweld o, fydd yn gwisgo fel het wedi hanner gorffen yn mynd, it's pretty cool, bruv. I chi fydd wedi gorffen o'i chdi? Wel, dwi'n licio meddwl, right? So ni'n pitcho hwn fel stori Nadolig, ffilm Nadolig. Bryn, rwan, yn goffod trydio adre trwy'r eira a'r slwtch. Dim hyd yn oed yn eira dechrau. Dio ddim fel yr eira ti'n cael yn Love Actually. Mae hwn yn eira crap. A wedyn, ti'n dod o ras rwy'n yn eistedd ar dy step into the roost yn mynd, I'm so sorry, man. I was totally out of order for that. And you've sparked the lifelong love of knitting in me. So ni'n gwachio hwnna. Awesome. Pitchwch hwnna fel fideodolig S4C. Yn union. Os ydyn Michar, dos i'n ôl o rhywbeth arall, ac peiriant cwlchi di torri. Mae'n oce, gallu di weid y ddillad newydd dy hun. A fi'n cyrraedd yn ôl nos Iau, ac o'na llun di disgyn oddi ar y wal. So, mae hyn yn briliant. Bad luck in threes, ie, dyna mwyn o dweud. Yeah. So ydy os ein ydy'r pethau gweithio sy'n digwydd os yma, dwi'n edrych da. Ti'n sorted, os ydy'r rhedeg allan o flaen taxis just fel ti isio wedyn? Dwi'n boundio'n off o fi. Yes. Sut mae run-up y dolig yn digwydd yn tŷ chi ar hyn o bryd? Faint oed ydy blant di? Jesus. Mae, plant 5 a 7 yn, mae nhw'n full Christmas mode ers canol Tachwedd a just faint o gysgu sy'n na tan Dolig rwan wyt ti wedi cael app ffonio Santa? Nes I weld rhywbeth lle o'n I di gynnad Argos app Siôn Corn yn galw Argos yn prynu anrheg
Nadolig flwyddyn dwytha, wel, anrheg oedd yn fawr wythnos y flwyddyn dwytha, sef Xeno. Chdi clywed amdano fo? Mae o ryw alien ma, sy'n pyn bach fatha o'r ffilm Disney Hawaiian na lle mae'r alien yn glanio beth enw fo. Lilo. Ie, mae pyn bach fatha fo, rybbery efo snot yn hongio yno i drwy'n. Ac mae yna app sy'n mynd efo fo ac mae'n interactive. A dyna mae'r ferch 5 oed isio. I'm gofyn os yw'r graig o hwnna. Och, god, na. Dwi'n gwybod pam fod y blentyn isio. Dwi wedi edrych ar reviews ar YouTube a mae'n edrych yn pile o shit i fi, de. Ond oedd o flwyddyn dwytha, oedd o'n 80 quid am y thing ma. A rwan, mae o'n 40 quid sydd dal lot gormod i fi, de. So, mae'r app, mae'r app ti jyst yn dweud, mae'r app yn troi o fewn i Tamagotchi? Dwi'n siŵr, dwi'n cofio'n iawn. Dwi'n gwybod fod o'n symud ac yn interactio efo pokey fingers yn efo, felly. Fair play ddo, mae hwnna'n well na. O'n i'n flicio drwy Guardian Tech, just i fynd, hec, felly fi reconnectio efo'r byd, achos mae hand, foot and mouth yn tini. Yay! Oh, Jesus. Ti'n meddwl bod ti'n fel rhyw ddafad sy'n angen cael ei fel euthanasia. No, just hand, foot and mouth. A yn reconnectio fi, a yn hwnna, gen nhw item yn yr Observer amdan hogan 5 oed sy'n isio sing-along Elsa. Neu tech o sing-along Elsa. So dwi'n cenni bod ti wedi dodge bullet yn eitha def yna. Robotics. Ond mae yna Barbie allan rhan hefyd, does, sydd ti'n gallu siarad efo, a mae fath dipyn bach o Siri, lle mae o'n gyrru'r gwybodaeth yn ôl i'r server ac yn dysgu am dy blentyn ac yn gallu ymateb. Dwi'n meddwl fod nhw'n dall Cymraeg, eto, de? Geri, de eitha saff o fyna. Alarms yn mynd off yn Bryn fi, mynd... What? Mae gen ti dyfais yn stafell dy blentyn ti sydd yn dal gwybodaeth am dan dy blentyn ti'n gyrru i ffwr Cameras i'r gwmni bell i ffwr. Ond o'n i bob tro eisiau Teddy Ruxpin, de? Lle oedd chdi'n reid y cassette i fewn yn efo ac oedd o'n siarad, doedd? Oedd hwnna, dwi'n cofio hwnna. O'n i bob tro eisiau hwnna ac reid cassette Def Leppard fi yn efo. Just, wel, beth sydd fysa fo'n canu i hwnna, to? Dyna pan wyt ti wedi mynd lawr y llwybr ac wyt ti? Dwi'n cofio Teddy Ruxpin, a dwi jyst yn cofio fel diwrnod o'r teganau'r ysgol. Oh, god, o'n i'n cael. Diwrnod o'r teganau'r ysgol, oedd y tro cynta i fi chwarae Atari, a roedd rwy'n a fel Sega Game Gear. Actually, na! Ni oedd gen y Sega Game Gear, ac gen rwy'n arall yr Atari Jaguar? Ie. A dwi'n cael flashbacks yn mynd na, like Desert Strike neu rhywbeth anna fo. A fi cofio jyst mynd, wel, mae hwn yn eitha bloody amazing, yn dod ia. Ti'n lot o hynna'n digwydd yn Goris. O'n i'n fel... Ydyn nhw dal yn cael diwrnod dod o teganau'r ysgol? Anhebygol. Mae mhon ti yn trio mynd o teganau ni pocad bob diwrnod. Dwi'n gorau checio nhw, fatha ffrisgio nhw bob bora, ti'n bo? Up against the wall. Right, kids. Seriously. So, Nadolig. I'm still talu 50 ceiniog a cael gwisgo dillad eich hunan. Mae hynna dal digwydd. Ie. Ond mae'n bynt swan. O bynt swan? Bloody inflation. Mae ffrinfa ni yn ffantastig efo pethau fel na. Unrhyw beth fel Trwy'n Coch neu hatiau bobl NSBCC. Maen nhw jyst yn annog ti wisgo dy blentyn di fyny mewn pethau gwirion. A dwi'n deud, as dwi ddim yn cael gwisgo pethau gwirion, pam lai inflictio fo'r y plant. Maen nhw'n lyfio fo. So, da ni'n mynd i fod yn eitha hunanol ar yr Haclediad. Da ni'n defnyddio fo fel rhyw fath o outlet yn ffantasiau personol ni o ran pethau da ni eisiau Nadolig. Be sy'n actually debygol o ddod i ti ni, ond hefyd be fysa, oh my god. Diolch. Pan mae Siôn Corn yn gwrando ar hwn, dydw i ddim yn mynd i dwy'n y Carwyn Jones fan hyn, boys, just i pwyntio allan i chi, reit? Dydw i ddim yn mynd i fynd yn fyw ar yr awyr a deud rhywbeth na ddylwn ni am Siôn Corn. Be ti'n fel? Dwi'n dach beth mae Siôn Corn. Da ni ffrindiau da fel Siôn Corn. Ti'n mynd be? Dwi wedi gallu tracio IPs pobl sydd yn gwrando ar yr Haclediad yma, ac mae yna un yn dod o Pegwn y Gogledd.
Wel, yn union. Fan mawr o'r Haclediad. So ni yn licio meddwl bod crachod allan fanna yn cael amodau gwaith da, cos ys dyn nhw'n creu'r holl bethau mae bobl yn gofyn amdano Nadolig. Mae hwnna'n mynd i fod yn eitha job galed. Hefyd, creu pethau afal i'r safonau afalaidd, ti'n mo? Mae nhw wedi bod off yn diweddar, do? So Iestyn, ydy'r battery pack newydd ar gyfer yr iPhone yn mynd i ddod i ti? Ac os nad, pam? Wel, nes i ddod ar draws o ar Twitter o'n just brec bach amser cinio, blicio trwy Twitter, ac oedd na lun battery pack gwyn efo iPhone yn efo, a lwmp ar ei gefn o, ac just dyna oedd y person heb di sgwennu'n byd amdano fo, a wedyn nes i ofyn fo yn syth, has Apple made this? Am fod oedd o'n edrych fatha, dwi'n gwybod, fatha rhywun gwmni third rate di wneud o, ond... Huawei. Ond cyn i fi fynd i'r gwefan Apple i jecio, oedd o di ateb, nath o just ateb, yes. Ac oedd ni'n gallu deud o fewn y text bach, 3 llythyrau na, oedd o just yn depressed ac yn fatha, Neth o orffen o hefo y talnod llawn. Achos rhywbeth arall wel sy'n gadw'n tech oedd. Os wyt ti'n gorffen y text efo y talnod llawn, wyt ti'n berson rili drwg. A dwi'n rili... Dyna'r unig reswm dwi'n iwsio emojis. Ydy mwyn gallu gorffen negeseuon heb swnio'n awkward. Anyway, sorry, oedd hwnna ddim hyd yn oed yn bwysig. Correct punctuation. Dwi'n tyma, fan. Do, nath o. Talnod llawn. Do. Na ti'n gweld a talnod llawn. Un gair talnod llawn. Mae'n deud cyfrolau. Ond mae'n... Mae'n just... Os da chi'n mynd gwybod beth da ni'n siarad amdano, cyrwch i wefan Apple, a mynd i clicio ar iPhone a clicio ar accessories, a mae un o'r pethau gyntaf sy'n dod i fyny, ac mae o'n silicone case ydi o, ond efo battery sydd o gwmpas rhan maint ar un sydd yn yr iPhone, sydd yn gwneud bywyd y ffôn yn ddwbl. Ond un peth da gyda fo'n mynd amdano fo, oherwydd na Apple sy'n gwneud o, a dim un cwmni cas batteries eraill wedi boddran trio wneud, ydy fod dw ti'n mynd charge efo micro USB, neu nano USB, be bynnag ydy o, dyddi yma. Un cable, di o'n just un, di o, ie. Just yr... be maen nhw'n gael yma? Dwi'n cofio. Lightning, de. Lightning, ie. So ti'n plygio'r cable fewn i'r cas, a mae'n mwyn chargeo'r ffôn ar cas, dydy? Ne. Ytrach na ti'n gorau plygio... Dau beth i fi. Ond, dos nam yr un peth efo yr headphones, oherwydd fod y headphone jack yn bellach i ffwr, mae dy headphones di gorfod fod digon tenna i eich ffitio trwy'r twll i gyrraedd y ffôn. Mae hyn i gyd yn hollol ddiarth i fi sydd hefo ffôn sy'n tair mlwydd oed achos bod fi'n gormod o sgafi updatio fel. Dwi'n goffa mynd rhwng gwaith pan maen nhw'n gofyn, ti eisiau cymryd llun o'r gwobrewan i ni roi hwn ar y we? Ie, gre. Lleith rwy'n efo iPhone, please, tynnu'r llun, cys fe camera fi'n cra. Baras. Ond, sy'n neb yn talu fi gael ffôn neis, so, ti'n mo? So, nhw just gwaith gael un neis i fi. Sorry, chi'n ganol sgwrs eitha tofn hwnna. Ond y peth mwyaf, wrth gwrs, amdan y battery pack ma, ddim fatha rei eraill i gyd sydd yn just yn neud y ffôn yn dewach. Mae hwn just y darn battery sy'n dewach ar y ffôn. So mae o'n edrych fatha fod o'n hunchback. Neu fod gen ti un o'r casys na sy'n cadw'r credit cards yn y cefn a gen ti lwyth o credit cards yna fo. So gen ti lwmp yna. Nes i, fel person sydd ddim o gefndir design, nes i ddod ato fo, a mynd, dwi'n na ddim mor hyll a hynna, really? Ond, allu di rili ddychmygu bod, mae cwsmeriad Apple, sef pretty much 90% o'r blaned, ond yr rhai sydd yn rili meddwl amdano stwff, yn amlwg yn mynd, dwi hefo nhw achos mae pob peth yn sleek, yn neis, wedi'w gynllunio'n hyfryd. Mae just yn gweithio neis. Ac wrth gwrs, mae'r cas ma'n swnio fel bod o'n mynd i weithio'n ffantastig, ond di o ddim yn rili sleek. Dyna pan mae ffôn fi'n noeth. Dwi'n mynd defnyddio casys oherwydd fel am dod yn y box o fel am fod i defnyddio. Sgwrs yn union am hyn. As nature intended. Ti'n paleo dieted, no case.
Na Steve gweld y ffôn a dweud, it is good. Na fi ddeud, ges i'r union y sgwrs ma yn gwaith, efo rwy'n yn mynd, rwy'n hefo iPhone 8, a llythyr yn geiriau, diw, well gynnau gael efo ces, achos mae o'n llai llithrig, Hwna fo lawr, ar y llawr, ac oedd i jyst mynd, so ni methu sgriptio hwnna. Mae hwnna'n hilarious. So, Be, oedd o efo cas a nath o llithrio? Na, ddim cas. Oedd hi'n dweud, na pam dwi'n licio eisiau efo cas, ond sgan i ddim cas. So, just mynd, allan o'i... Ond mae gen Lodys sy'n eistedd drws nesau i fi, yr 6 rhywbeth rose gold. So, mae fel just rhyw bar of bling ar yn omlaen. Dwi just yn eistedd na, efo'r Nexus 4 ma. Sy'n just yn mynd... A di batri fel yn gweithio, a di bottoms o ddim yn gweithio ers fi cwmpo fel lawr y toilet. Beth efo merchaid, a oedd y ffôn yn dy bocad cefn di, a nes di istar y toilet? Dyna oedd o? Achos mae dillad merched, obviously ddim yn designed i ddal pethau, maen nhw'n ridiculous. Ond hefyd, mi oeddwn ni wyfsos i ffwr o roi genedigaeth i fy ail blentyn. So oedd gennau blentyn 2 oed, just yn sort of sefyll yn mynd, Mam, be ti'n neud? Mam, dwi jyst yn cael, jyst yn pipi llew. Mae'n ffain, jyst yn pipi. Na, jyst roed ffôn o ffordd. Fy ngeiriau yw, shit, mae'r ffôn yn y toilet. Obviously, efo plentyn 2 oed, oedd yn mynd, Mam, shit, y ffôn yn y toilet! So dyna fi ges i. So oedd yng ngwri adro gwaith mynd, hei, lle, bych chi wedi bod yn neud heddiw? Shit, ffôn yn y toilet, Dad! I'm like, fi mor sori. A ti'n dweud, mae sioia plant S4C, mae'r iaith ddim dod waith ar y... God, yeah. So, ar y nodyn scatological yna, boys, gadewch i ni fynd i fyd hyfryd Nadolig. So, da ni'n mynd nôl at yn ffrindiau ni. Da ni'n mynd nôl at Bryn yn Llundain. Beth gallai y carachod yna ddod i ti bys yn neud pob peth yn well? Dwi'n bod yn meddwl am cameras a tynnu eto diweddar. So, mae gennau'r... Wel, actually, flashback chydig bach o bellach. Gennau'n LG G4 fel ffôn, sydd actually efo camera weddol dda yn efo. Ond yr problem o'n i wedi bod yn cael ddiweddar oedd am ryw reswm doedd yr camera ddim yn safio'r lluniau i'r ffôn yn iawn. A ddim yn gweithio allan pam. Wedyn mae fideos yn dechrau stopio chwarae ar y ffôn, a wedyn mae'r cerddoriaeth yn dechrau diflannu oddi ar y ffôn. Mae'n weird. Cofio ffôn yn ffrind i wastad yn deud, mae ffôns fel hamsters. Dyn nhw'n para lot mwy na 2 flynedd. Wel, o peth i mae hwn yn ffôn rhyw 2-4 mis oed ydy'r ffôn ma. Okay, I take it back. Mae fi'n cysylltu efo'r cyfrifiadur, mae fi'n gweithio allan. Os o'n i'n rhoi ffilm ar ffôn i hun yn cof y ffôn, oedd y chwarae. Os o'n i'n rhoi ar yr SD card, oedd o methu. So, fi'n edrych ar o mwy, a fi'n ffidio allan, mae'r SD card yn dechrau dod i niwad. A mae hwn yn cerdyn dwi wedi cael ers bron i 2-4 blynedd yn byd wan, so... Mae SD cards fel hamsters. Ie. Ia, dwi wedi clywed hynna hefyd, Siôn. Dwi wedi clywed hynna. So, mae fi'n prynu cerdyn 128 gig, roed hwnna yn y ffôn, a mae'n gweithio perffaith. A mae'n hyn oed y batri, bywyd y batri di gweithio ers newid yr SD card hefyd. So, fi'n meddwl bod yna rhywbeth mawr di bod o'i leo fo. So, mae'r camera dechrau gweithio well wan. So, dwi'n bod yn meddwl dechrau cael nôl mewn i tynnu lluniau bachu, a problem ydy, mae eisiau rhywbeth chdi bach mwy, gallu newid lenses a bachu anna fo, ond dim eisiau mynd i rhywbeth mor fawr ar... Fa rhyw fath o mwy clyd proffesiynol fel? Ie, yr Canons gyda'i DSLR fi. So rhywbeth dwi'n bod yn meddwl amdan ydy rhywbeth fel... Mae Fuji Film yn neud i cyfres i X10 neu X30s,
sydd yn mirrorless SLRs. Ie, dyn nhw'n gweithio, maen nhw'n... Smo fe'n SLR os fe'n mirrorless? Maen nhw'n... Wel. Rhyw fath o cyfuniad rhwng SLR a'r compact cameras. So, yn ytrach na defnyddio yr mirrors yn y ffordd mae'r SLRs yn neud, maen nhw'n defnyddio'r sensors tebyg i beth sy'n mewn compacts yn cyfuno yr gorau o'r ddau dechnoleg mewn ffordd. So... Yr un Micro Four Thirds ydy'r... Ach di, Micro Four Thirds, ia, chdi. So, un o heina sgynna i, mae'n meddwl. So mae'r heina, o ran cario nhw rownd... Maen nhw'n baint yr compact. Point and click, kind of... Point and click, ie. Ond eto, mae'n bosib gallu newid lenses arno nhw fatha ar SLRs. So, maen nhw'n trio cael cyfuniad o'r ddau dechnoleg sy'n neud y camera bach mwy defnyddiol, ond eto hefyd yn hawddach i fynd o gwmpas. So be, mae hwnna yn swnio fel wishlist fi ar gyfer y dolyg fed, achos dwi'n siŵr bod fi wedi sôn am yn y rhifin diwetha, mae Lumix ni erbyn hyn wedi dod i ddiweddau oes. A hefyd, da ni'n credu falle bod y plant wedi dwyno a rhoi da ni'n o'r boxes teganau, cos da ni'n methu ffindio fo. Hyfrydwch. Literally, dwi'n really ymddeheiro i pawb sy'n gwrando. Dydy hwn ddim yn mynd i troi fewn i fel parenting podcast. Mae just fel dyma'r shit ti'n goffa delio hefo pawb. Nawn ni ddechrau'n. Hey, Nawn ni ddechrau. Mae hwn yn bywyd go iawn, pobl. Dych chi methu handlo fo, then mae eisiau get out. Mae yn sut mae tech yn interactio hefo bywyd go iawn ydy, ti'n mo, beth sy'n y podlediad yma. Ond ti'n mo, fel dwi wedi dweud o blaen, mae'r Lumix ysgynna i wedi bod yn ffantastig. Dwi wedi seithi pob beth o fel priodas y ffrindiau. A wedi cael feedback really nice ar bob yn really reitio'r lluniau. Dim achos na fi sy'n tynnu nhw, obviously, just achos bod fel, gathon ni camera rydw dda. Ges i yn reconditioned o Mexico, cos... OK, mae na thema'n digwydd fan hyn. Fanna ma cameras yn mynd i cael ei reconditionio. Dogs go to heaven, cameras go to Mexico. Yeah, am look. So pa rai wyt ti'n edrych arnyn nhw te? Neu di hwn yn sort of straight? Yr Fujis, yr X30 a'r X10s. Oes yna rhywbeth yn gymharol hwnna ti'n gallu meddwl fel, so ni'n licio trio rhai eraill, neu rheina di fel yn gynnar. Chos peth dwi'n bod yn gysi chwarae fo un gyn ffrindi mi, a mae o'n ffotograffydd proffesiynol, ag oedden ni'n cael ipyn o hwyl mynd yn gwybod. A peth ydi, mae'r golwg ond nhw hefyd, maen nhw'n edrych fath ar hen cameras o'r 60au falle. Mae'r look ond nhw'n edrych yn wych. Mae'n edrych fath ar sort of hen, Leicas. Ie. Yr anhygol a sort of really licio sort of mynd yn ôl i'r... Dwi'n licio stwff o'r oes yna a golwg ond o fo sy'n ma'n edrych. So dwi'n kind of licio'r ffaith bod mae hwn yn edrych fatha camera o'r 60au falle. Dyna sut fyswn ni'n licio radios mewn ceir edrych hefyd. Maen nhw'n edrych yn rubbish dyddi yma. Os ych chi efo chrome-plated knobs yn falle arnyn nhw, fel oedd o'n hen dyddi? Achos llyder yn mynd i sy'n. Geis syniad unwaith beth sy'n licio neud ydy cael fatha hen car efo running boards lawr yr ochr o bob dim. So fatha'r hen, fatha Al Capone fath o beth. Ag just gytio'r engine a bob dim, a'r suspension a bob dim, roed ar rhywbeth mwy modern, a just fatha nid o fatha James Bond style, bod oedd rhyw, dwi'n pwysio bwtswm, a mynd ar rhyw tamad o technoleg yn dod allan. Dwi'n lyfio nid yna. Mae gen i ffrind, dwi'n gwybod, ydych chi wedi clywed am y Nissan Mozart? No. Googlwch y Nissan Mozart. Mae Nissan Mozart yn gar o... droiad y ganrif o bosib, os nad yn gynharach falle 90au. Mae o yn edrych fel, so ti byth yn meddwl bod hwn yn gar o 20 mlynedd yn ôl, mae hwn yn gar sy'n edrych fel bod o basically sy'n 90au. Mae'n edrych fel bod rwy'n ydi wneud kind of job o ail wneud car. Maen nhw gynamla'n dod mewn rhyw lliwiau pastel-y. A mae gen i hun. A mae just
yn greadigaeth mor Japanese, bach, perffaith, hyfryd, retro. Ond dwi'n credu oedden nhw'n import only neu rhywbeth, a maen nhw'n Bryn fernol, a maen nhw'n costio ridiculous am byd nhw. A dyn nhw ddim yr hedeg yn dde iawn, dwi'n credu, achos maen nhw rwan yn ceiro'r 90au. Ond mae just yn gwirion unwaith. Ti'n meddwl, sa Bryn dim byd cyffroes amdano fo, mae'n bach ag yn slog yn mynd. Ond mae wastad yn cael, mae wastad yn bwynt siarad amdano fo. Mae'n really neis gynnau pan mae hi y math o berson sy'n siwtio'r car yna. Lle dwi'n licio meddwl fel yr anrhegion Nadolig. Dylen ni fod yn, dwi'n allai dychmygu Bryn hefo'i gamera Nikon, hefo'i lleder ag yn crochetio rhyw fath o gas ydw fo i'w amddiffyn o. Tra'n waxio dy farf a dwi di sylwi ers y mynd so dwi wan yn tafod yma o Llundain yn Bryn Hackney. Dwi'n ar y deg yn troi mewn i hipster. A dwi'n wedi bod yn hipster. Get on the paleo bandwagon. So basically dwi'n meddwl fatha dwi'n ar y deg dwi'n troi mewn i'n... Eto lle dwi'n meddwl bod fi wedi bod yn un erioed. Just bod fi wedi denyo'r signs. Na, ti'n gwybod beth? O ti'n gymaint o hipster? O ti'n hipster cyn bod yn hipster yn thing? Yeah. I like it. Dwi'n ymddiheiro o flaen llaw, neu yn hytrach ar ôl fod yn fynd hyn. Dwi wedi bod yn bita chocolate fingers trwy'r cyfan hyn. So mae Iestyn fanna'n yfed i raw juice. Efo spiralised kale yn efo, neu whatever. Myrlo, maen nhw'n galw fo. A dwi rwan bita... Fruit salad. Fruit salad ydy'n galw fi. Yeah. Dwi'n licio meddwl bod fi'n cyfrannu'r economy Ecuador neu rhywbeth oedd fita'r coco mae gyd. Mae hwnna'n llawn antioxidants, right? Yes. So just y camera Bryn, neu yna rhyw falle add-ons bach i'r hosan? Ie, chydig o lenses i efo fo, so rhywbeth beidio. Un poblogaidd hwnna dweud ydy'r un 28 neu 35mm pancake lens, so ti'n ffitio yn dy bocad yn hawdd. So ti'n cael ond fod mae'r hen cameras y dyddiau y 60s a bach i gyd, oedden nhw gyd bron y 35mm doedd. Ag so oeddech chdi'n cael yr viewpoint yna, a dyna beth ti'n golli dyddi yma, yn fod i lot o cameras, dydyn nhw ddim yn 35mm pam ti'n actually tynnu'r llun. Ie. Mae gennau lot o stuff adre. Mae gennau lot o ffilm a ffilm cameras. Fi sy'n prynu loads o 35mm cameras 10 mlynedd yn ôl off eBay. A maen nhw'n tynnu... Y math o lun ti'n cael allan yn nhw'n hyfryd. Cos o'n i hefyd yn prynu fel y ffilm oedd yn dod yn y bagiau hefo nhw. Oedd yn really hen a di expirio. A mae'n greu. Ond mae just yn teimlo fel gymaint o extravagance i fod yn... Diolch ddim fel bod fi'n ffotograffydd neu ddim byd. Na, fi chwi. Ond mae'r stuff ti'n cael nôl oedd efo. Just yn teimlo'n monest. Dwi'n siŵr, mae fel pan mae bobl yn cael vinyl. A now on This Week in Hipsters. I know! Ond da chi yn dal ar cameras, da chi, mae y merch sydd eisiau'r thing ma sy'n chwthu snot o'r drwy'n efo app, de. Mae wedi sôn fod hi isio camera hefyd, dyn ni lluniau, sydd yn gret gweld pethau trwy perspektif plentyn. Ond dwi ddim yn siŵr pa'r un i gael ydi eto, fod mae hi... Dwi'n meddwl mae di eisiau un sydd yn gallu dal dŵr ac os ti'n gwllio nhw, mae'n iawn. Ond efo plant, dwi'n meddwl mae nhw'n licio fod gallu printio lluniau, gallu gafel ar lluniau. Yn edrach na just gweld o'r sgrin. So, da chi wedi gweld yr Polaroid Snap Instant Digital Camera? So mae gynna i actually yr argraffydd Instax printer, so ti'n tynnu efo'r efo dy ffôn. Ie. So mae hwnna'n... Rwy'n dwi'n gweld hwn. Mae hwnna'n anhygoel. Ie. So na, mae o'n rhywbeth reit dan. Hwna, dwi'n meddwl bod o'n rhywbeth reit ddolch sy'n mwyn cysylltu be mae'n wedi dynnu efo rhywbeth yn ei dwylo nhw sy'n fel y peth awesome. A fod efo'r un... Efo maen nhw'n neud y printer, dydi, a wedyn maen nhw'n neud y camera yma. So, os dwi'n reid ffilm
yn y camera, ti dal yn gallu defnyddio fo fatha digital camera, so ti'n gallu reid SD card yna fo. Ond dwi dal yn siŵr amdano fo, os na ffilm yna fo, a ti'n pwysau bwtwm, mae'n gorfod cael ei brintio. So fo'n neis os oes yna sgrin arno fo, a ti'n gallu dewis pa rei ti eisiau brintio, ond ti'n methu neud hynna ar y funud. Dwi'n oce. Ar y camera yma, so dwi'n siŵr os dylai fi brynu camera waterproof iawn iddi, a cael printer bach, ti'n bo? Fel printer bach sy'n just yn hawdd iawn just i pario fyny efo fo. Pa fath o printer bys ti'n edrych am hwnna? Sori, bydde fi'n hollol hynannol. Wel, mae Polaroid, fatha Bryn dweud, yr un gyda fo, mae Polaroid yn neud bach, sydd yn neud lluniau bach. So fysa i'n, ti'n bod, yn gallu sticio un efo blue tack dros di stafell pob man yna. Cool. A dy blwyddyn nesa, gyd i roed i fyny i ennill y Turner Prize. Nes i medrech ar pwy oedd di ennill flwyddyn yma, ond nes i gweld pwy oedd yn y running, ond nes i dwi wedi edrych eto pwy sydd wedi curo. Neu, ennill y cystadlaethau tynnu lluniau ar heno. O'n i siarad efo rwy'n heddiw oedd wedi ennill iPad am fel, jyst gyda cwpl lluniau fewn. O'n i fel, mens. Dyna sy'n gwneud. So Iestyn, ti wedi bod yn siarad amdano beth ti'n mynd i gael i bawb arall? Beth sy'n dod i ti? Wel... Dwi'n ofyn am, so di beth da ni'n dweud yn ti ni. Y battery pack. Ia, am fod mae ffôn fi rwan mor hen. Mor hen. Mor hen. Mor hen. Dwi ddim yn mynd i gael ffôn newydd. Dwi jyst yn mynd i gael bateri iddo fo. Na, honestly, mae hwn para 3/4 diwrnod, a mae jyst dim hollol mynd. So, mae angen bateri newydd neu rhywbeth yna fo. Ydyn nhw'n neud hynna te? Os ti'n... Neith. Neud i'r gydri, am bris, gyda bateri newydd yna fo. Ia, i fi, dwi rwan wedi bod yn edrych fewn i lot o wearables. A par un sy'n mynd i gymryd lle fy fuel band. Ac wrth gwrs, dwi wedi trio'r Apple Watch dwywaith wan, a pethefnos yn ôl nes i drio fo ymlaen eto. Ac oedd just ddim yn teimlo'n iawn i fi. Oedd just, dydy o ddim cweith di cael ei ddylunio'n iawn i fi, de. A dwi'n misio cael rhywbeth arall i jardio bob nos. Dyna di'r thing. Mae'r fuel band ma... Mae'r brainwaves, mae'r wave mae gyd yn dod rownd y ti. Ie, mae'r fuel band yn para 7 diwrnod, a mae hynna'n, hynna'n ffain. Ond di'r fuel band ddim cweith yn neud gymaint ar pethau eraill sy'n allan yna wan. So dwi wedi bod yn cymharu lot o bethau ar y newydd allan o'n i'n meddwl o'n i really mynd i gael oedd y Garmin Vivo Smart HR sef mae fo heart rate tracker Yna fo. 24-hour heart rate monitor. Mae hwnna'n... Ti'n gofod gwisgo fo? Yes, ar y bynnol hefyd, ydy? Na, ddim yr un yna. Oce. Ond mae o'n gallu derbyn text messages a bla bla bla, ond holl stwff yna. Ond mae'n tracio lot o bethau fatha faint o ychal ti'n mynd, faint o bech ti'n mynd, a be arall oedd o'n neud da. Dwi'n cofio, lot o bethau fel ond oedd Polar hefyd wedi dod ein allan union rhywun pryd efo heart rate monitor built-in yn efo. Ac oedd hwnnw efo colour screen arno fo, ac yn derbyn text messages a balli. Oedd yr un Vivo Smart Garmin yn 120, a oedd yr un Polar yn 150. Ond, ar ôl hynna i gyd, a fi'n really isio 24-hour heart rate monitoring yma, just i gicio allan yn y nyrdyrio hynna. Sbia dwi'n cysgu'n really fit hefyd. Ia, ynddo. Dwi di penderfynu'n diwedd, os ydych chi'n edrych yn rhywbeth o'n i really isio yn 2014, sef a Weithings Activity. Hwnnw dwi di gael ar un Swiss made, oherwydd fo Siôn Corn mor dda ar eBay, a gallu cael bethau'n rhad ar eBay weithiau. Mae Siôn Corn di deitha fi fod wedi gael ar eBay yn barod. So dyna dwi'n mynd i gael, am fod mae hwnnw yn
ond y peth da dyna fo, mae'n edrych fatha watch clasurol efo just, tywod, beth sy'n gael efo, analog dials, ia? So gen ti'r analog bysydd am yr amser, a wedyn gen ti un extra sy'n mynd o dim i cant. So ti'n setio fewn yr app pa mor bell, faint o steps ti eisiau gwneud, ond mae hwnnw'n cyfri fatha just general activity hefyd. So ti'n setio fo fyny, so wedyn ar hyd y dydd ti'n gweld fo'n mynd o dim i fyny i cant. Ie. Ond mae'n tracio'r rhedag, cysgu, nofio a cerdded. So, mae yna versions rhatach i gael, am fod yr un dwi wedi cael, os ti'n prynu fo newydd, yn £320 sydd yn ddrytach na'r Apple Watch, oherwydd fod o'n Swiss-made ac mechanical i gyd tu mewn. Ac yn watch dde? Ie, ac yn Bluetooth sydd yn para 6 mis heb gorau newid y batri yna fo. Ond mae'r ei rhatach, mae'n un am 120 sydd yn stainless steel, a mae gyda nhw un am 100, rhywbeth fel sydd yr pop, maen nhw'n cael fo, sef yr un anodized aluminium, rhywbeth. Ond hwnnw dwi'n mynd i gael cyn Siôn Corn neu y teulu, pob bynnag sydd yn dilifro flwyddyn yma. Ond fod, mae just yn mae fatha o Bryn yn deud, mae'r camera Fuji na, mae'n edrych fel rhywbeth clasurol sydd yn mynd i bara'n hir ac di cael ei adeiladu'n dda. A dyna di'r thing efo'r oriawr, mae'n really yn edrych o dda, mae hwn yn mynd i bara am hir. Ac oherwydd be mae'r cwmni'n deud, mae nhw wedi bod yn gwella'r firmware arno fo, a mae'r sensors i gyd yn efo'n barod. So, fel mae amser yn mynd ymlaen, a fel maen nhw'n deall o fwy, mae'n mynd i gweithio'n well. So... Ie, cos ti'n dibynnu ar y pethau mae garmain i gweithio. Be di warranty rhywbeth fel yna? Ys dyn nhw'n, gofyn gymaint hyn amdano fo? Cos theori fi ydi, efo lot o bethau tech, ti'n meddwl, fel yr hamsters eto, sort of 3-4 mlynedd falle, efo pethau dechrau mynd arno fo. Wyt ti'n gwybod, ond... Ie, dwi'n siŵr mae'r un Swiss-made yn premium product gyda nhw. Ond wrth gwrs ar eBay. So dwi'n siŵr iawn. Hyn ydy'r peth diddorol, dwi'n meddwl, beth sydd yn neud y pethau mae'n mynd y gynt ydy y batri neu yr gwasanaethau sy'n mynd efo fo. Chos mae'n dod i dibynnu ar y gwasanaeth sy'n mynd efo fo. Mae hynna'n meddwl bod ti'n mynd i'r gwasanaeth yn diflannu, mae'r dyfais yn mynd ac yn just yn disgu drosodd. So, os dos fel o Iestyn disgrifio, di o ddim yn siwrnio fel bod yna really gwasanaeth sydd bod o gyd actually ar mwyn y lai y dyfais i hun, as long as bod chi rhoi'r app i reoli fo, ddylia chdi gallu neud fel ti'n ystyr sensors anno fo, ti'n mynd i gael bobl yn dechrau falle wrth i pethau mynd yn ei mlaen, neud third party apps falle am pethau fel yna sydd yn gallu... Os maen nhw'n agor o fyny, ie. Ond fod dwi'n meddwl, mae'r cwmni yma efo, dwi'n siŵr fod nhw efo Open API ar gyfer stwff, am fod maen nhw'n cydweithio efo lot o cwmnïau eraill. Mae'r weithings y cwmni hyn, cwmni Ffrangeg ydyn nhw, dwi'n meddwl, a maen nhw'n neud lot o bethau, smart scales ydy'r un o'r pethau gyntaf nath nhw allan efo, sydd yn cymryd y body fat a dy pulse a dy bob dim arall tra ti'n sefyll yn efo. Ond maen nhw'n neud blood pressure. Sut ti'n mesur body fat? So ni'n really licio gwybod. Sut ti'n mesur body fat o rwy'n yn sefyll ar rhywbeth? Maen nhw'n gyrru electric current tiny trwy dy gorff di, ac mae... Beth yw'r resistance? Ie, gweld, mae'n gallu gweithio allan. Mae'n rough estimate o pa mae'n rhedeg trwy faint o ddŵr gyn ti'n y gorff a faint o resistance yna efo'r body fat i hun. So mae'n gallu deud... So ti'n gorau deud efo faint i dy daldra di hefyd, dwi'n meddwl i wybod yn iawn. Mae hwnna'n rili glyfar. Dysgu rhywbeth bob dydd. Ie. Dwi yn mynd i neidio fewn yn gyflym
Na, mae'n oce, Bryn, lle o ti'n mynd? O'n i am gofyn, be sydd ar dy restr di, Sionet? Diolch. Yeah. Wel, dyn ni wedi bod yn lwcus ofnadwy. Dyn ni wedi helpu Siôn Corn allan, Lenny. Fel dyn ni wedi sôn o blaen, mi nath wiars yn oldie, surroundy, soundy system. Oedd yn rhedeg ar cop y wiars, oedd wedi dechrau fel dod yn ddarnau bach wrth yr ochrau. Ac o ti'n goffod, ti'n gofio fel hefo speakerways, o ti'n goffod fel... Ti'n goffo roed y fus a agor rhyw shutter bach, a ti'n goffo stripio top y weir, a ti'n... Dim dyna ti'n gofio wneud dyddi yma? Dwi'n cymryd dyddi yma, ti jyst yn mynd per, a wedyn maen nhw jyst yn mynd, dyn ni'n nabod y gilydd. Ti'n gwasgu un bwtwm, ti'n gwasgu bwtwm arall, Yey! Mae'n pawb ffrindiau. A ti'n gallu roed y speakers lle bynnag wyt tisio, lle yn amlwg oedd ni jyst meld, reit, lle mae'r wires ma'n gallu rhedeg, gan i tacio nhw i'r wal. So, dath y system yna, ac oedden ni'n meddwl, wel, cyn y Nadolig mae lot o ffilms mae'n, a dyn ni'n cael mynd i'r cinema byth. Mae Al wedi bwcio ni fewn i weld The Force Awakens. Dyna sioc. I have my tickets, don't tell the children. Mae'n achyd bach yn edrych Ti yn? Dwi'n gorau disgwyl tan dwi'n gogledd a drostolig i weld o. Mae mrawd i eisiau gweld o, a mae ti'n mynnu bod o ddain yn ei gorau mynd, so... So, peth ydi... Ia, so dyn ni lle dyn o. Mae'n thebyg ar y diwrnod ar ôl dolig yn trio gwachod hwn. Trio gwachod The Force Awakens, efo loads o bobl slightly hungover. Dyn ni di mynd am sound bass. Un o'r rhai mwyaf... Ie, rhai sort of mwyaf basic. Sony ydi, achos Sony di teledu ni. So mae just yn neis fe'n gweithio. Teledu ni 4 mlwydd oed erbyn hyn, ond mae dal yn gweithio. Dydy hi ddim yn... Mae'n bell o bod yn advanced. Un o'r pethau mwyaf cyffroes oedd, gen efo Skype app, gret. Gret 4 mlynedd yn ôl. Rwan, stim maintenance i'r Skype app. O gwbl. Ti'n lwcus ystion sort of penderfynu, hei, gweld y gamera di heddiw. Na ddim yn gret efo fel. So, dyn ni wedi mynd am y sound bass, achos, ni wedi ffig allan bys y surround sound system, gan bod gen ni dal plant bach, iawn, bydde mwy o speakers bach yn mwy o lefydd i bobl just roed teganau fewn iddyn nhw. So, beth i hwn rhywbeth sy'n eista o fatha sound bar type of thing, da? Ie. Ond mae'n fwy. Ond mae o'n square ac yn fawr, a mae'r woofer yno fo. So, o gymharu, dydy o ddim mor pwerus ar un, hyd yn oed yr hen system mae gennym ni gynt. Ond mae o i gyd yn integrated, a mae gennym fo Bluetooth, so ti jyst yn gallu fel llecho stwff off dy ffôn yna. Wel, tas o gen iPhone dechrau, efo pethau'n gweithio, bys ni'n gallu neud hynna. A mae'n mynd yn really dder hyn o bryd, so dwi'n teimlo eitha eog, bod ni jyst yn ystyn a mynd, mae hwn yn lyflu, beth ni'n mynd i gael dolyg? Dim byd. Mae efo built-in HDMI switch o fyd. Maen nhw'n, dwi'n credu bod ti'n gallu rhoi pob peth yn sound yn nhw. Sy'n dod ni at y pwynt arall ni, dyn ni hefyd, bob dolyg, mae'r Wii yn dod allan hefo ni. Dyn ni'n hen ac yn sgafled, ond dwi dal genuinely yn mynd i ddeud bod fi yn credu o ran family gaming, does dim yn curo'r Wii. Oes? Mae'r Wii U yn curo fo hands down. Oce, fi'n cytuno, cys mae gen Osh y Wii U, ond dwi'n siarad am rhywbeth dwi ddim yn poeni rhoi y controller i llew sy'n daer. Dwi ddim yn meddwl, oh god, ti'n fo, mae hwn yn ddrud, mae hwn yn mynd i fynd yn ffradach ma. So, Lenny, da ni wedi gofyn i Siôn Corn am couple of controllers a game Tangled. Fans o Tangled yma? Just video. Dwi wedi weld o a hanner gynta, a nes i really enjoy fo, ond dwi'n cofio pam nes i'n gweld y hanner ola. Mae Tangled, mae eisiau chi gael DVD Tangled yn eich bywyd. Mae o 10 gwaith mwy doniol na Frozen. Mae eisiau chi gael download o Frozen. Disney stuff. Beth yw'r fel, mae fel Disney kind of digital world app thing account peth. Beth i awdio? Disney Life. Mae nhw wedi dechrau wan do. Me? Mae nhw wedi dechrau wneud buy everything and hold it all in this cloud over here.
Mae gen nhw'n gyn gymaint o properties, well, they're wild, a Disney dyn nhw'n gyda dweud, to hell with you, we do whatever the hell we want. Mae Disney just fel, dyma'r crack Disney, da ni'n mynd i rhoi bach o gateway free stuff i chi, dowch mewn, a wedyn So, be dwi'n bod yn syni fi, ond dweud... Sorry, gwir, ie. Na, Bryn, o'n i just yn mynd i fynd mlaen am dweud, watchwch Tangled, mae'n mwy Donald na Frozen, a mae'n really funny. Wel, it's just fel fatha, cos dwi'n mlaen o'r thema yna di, fatha bod yn rhoi, a chdi dweud cynt efo'r sing-along Elsa. Sing-along Elsa doll. Ie, mae'n just fatha, dwi wedi fod i bob un siop hwn, a mae'n fatha bod bob dim mae'r haid iddyn nhw cael Star Wars yna fo. Mae'n annoying, dydi. Botol o dŵr dwrnod y blaen, a oedd Kylo Ren yna fo, a dweud, The Force Awakens with Oedd y dŵr na, obviously, yn dod o hoff. Ti ddim yn deall. Mae o'n dechrau mynd ar nefyd. Twa blwyddyn dwytha, nath nhw... blwyddyn cynt, be oedd o? Fucking Darth Vader yn glanio yn car park Currys, neu PC World, neu be bynnag oedd o. Ac oedd hynna, bob tro na'n dod on i'n newid channel, a mae hyn ridiculous. Dwi'n gwybod fod Star Wars erioed wedi bod yn un sydd wedi bod yn... It's all about the merchandising a stuff fel la. Ond mae lefel wahanol wan, dydi? Ond be di oedd, mae Disney di gweld nath nhw absolute fortune efo Frozen, a dweud, alright, nath nhw'n gwneud pethau Minions, pethau Minions, o dwi'n meddwl na Disney oedd hwnna chi. Na, Universal, dwi'n gwneud Minions. Nath nhw'n gwneud Tom ar y bres, just rhoi Minions ar bopeth, dweud, Star Wars, rwy'n ni Star Wars ar bopeth, which bedio. Nein i ddweud, dyn ni'n teulu Lego Star Wars, so mae hwnna'n totally doable. Oedden ni'n just yn siopa, ac oedd, tywod, cheese strings na. Wrth gwrs, i chi gael heina efo packaging sy'n edrych fatha lightsaber, so mae'r caws tu mewn yn edrych fatha yr fucking lightsaber, arcade, tywod. Hold on, cyn i just meddwl, cheese strings yn tu chi, Iestyn? Cheese strings? Yn tu chi? Da chi'n deall na 100% caws dio, a ddim so'n byd i gael ei adio efo. Dwi'n licio syniad o'r polymerisation yn yr sydd wedi creu fel na. Just, ti'n ma? Ddim fi sy'n bita fo. Na, ni'n mynd i ddweud. Fi just yn bres bod ti'n gadlo fewn o'r tŷ. Yw'r plant yn peilio. Plant yn ffocin agor peth na, calendar bob bora yndi, cael chocolate. Yei. Dwi'n gwybod, mae'r Haclediad yma yn rhemp, ond dwi jyst yn mynd i agor yr llif ddorau wan o ddeud, Pombers? Unrhyw'n arall? Pombers? What? Y creisio bach So, Pombers? Yeah. So, basically, o cwbl o ffrindiau gen i mynd, beth yw'r deal of the Pombers? Beth yw'r? Mae kids, mae just kids just yn bita, Pombers. Ydyn nhw fel healthy crisps sydd yn okay plant fita? Ac yn mynd, na, maen nhw just yn lush. Mor wrong, llawn halen. So ni'n llythrenol, fydd snacks Nadolig ni ddim yn edrych unrhyw beth fel Nigella. Fydd snacks Nadolig ni, basically, just bowlenni Nadoligaidd yn llawn Pombers. Maen nhw di agor drws i fi do fel snacio wrong. Sut i farchnata at blant? Ie, dyna di o de. So, pa bod ni'n fach, oedd yn chwaer i fo job, fatha disadwn mewn, fatha siop, fatha Whole Foods type, lle Gaernarfon. Ac oedd ni bob wastad yn mynd i lawr i gweld ti, chos oedd y siop, oedd yn unig lle, oedd ni Gaernarfon ar y pryd, oedd yn gwerthu Pombes. Oedd ni mynd, Yn yr health food shop. Ie. Ma di digwydd. So, yn anffodus, gyda Pombers, mae'r rhifin yma yn dod i'w derfyn. Dwi ddim yn credu bod ni wedi cyfrannu teg at eich gwybodaeth chi am fyd tech / y gyfrifoldeb. Ydych chi eisiau... Waith i ni boeri allan, tywod, pethau eraill allan yn elan. Please, gyna. Tywod, mae'r pethau dyn ni ddim di prynu, ond fys ni wrth y modd prynu. Dwi eisiau'r BB-8 Sphero, lle ti chi controlio ar dy ffôn. Dwi eisiau hwnnw, de.
dwi isio Millennium Falcon, ti'n gallu hedfan hefyd, sydd yn, beth sy'n gael o? Be di hwnna'r bloody gyro? Drôn. Drôn, ie. Drôn. Millennium Falcon drone. A ti'n cael X-Wing sydd yn drôn hefyd. So ma heina dwi isio. Be arall hwnna da? Dwi isio microphone newydd, rwy'n allan yna. Brynu microphone newydd. Da ni wedi cael y sgwrs ma'n do. Y microphones newydd. Cos bob hyn a hyn mae Iestyn yn mynd, fuck, da ni angen microphones newydd. Serious, boys, serious. Like, dwi'n goffo golygu rhain, mae just yn swnio shit. So dwi'n ymddeheiro eto Bryn, dwi'n unig un efo'n call. Gen Bryn microphone call. Ond no, i brynu un iddo fo hefyd. Ie. Crowdfundiwch ni i gael microphones. Os da chi eisiau ni swnio'n well, please, crowdfundiwch ni. Quick flash, oedd Iestyn o ti wedi gyrru link rhwng pawb yn dangos bod Google yn dechrau mynd fewn i podcasts hyn flipping bryd. Dyn nhw'n mynd i rei pres i ni? Na, ond mae'n haws i fi gael podcasts ar ffôn fi. Mae'n rhaid fi ddeud, mae app Podcast Addict yn superb. Just shout out fyna. Dim bod fi'n gweithio iddyn nhw'n edrych byd. Bryn, unrhyw beth spurious, ridiculous, wyt ti eisiau demandio rwan? Fyswn ni hefyd licio Nexus 9. Gynna ni ddau yna'n gwaith. Maen nhw'n crasio o hyd. Ffaint. Beth am beidio? Be am ti gymryd un o'r rhai o gwaith Iestyn? Dwi wedi cael iPad Air 2. Woo! Cyn Nadolig. Gymau hwnna ddyn. Mae'n super. Sgyn ti fel safe yn ti o fel hen kind of obsolete, neu di just gweddi teulu ti bob dolyg yn mynd, great, hen stuff, yes. Actually, di buildio'r extension cefn allan o hen tabledi yma sydd wedi cael gyrru nhw. Boxes iPads. Lovely. Dwi, yn wirioneddol wan, mae just y syniad o gael cael y teulu gyd rownd yn chwarae'r Wii. A dwi'n gwybod, mae hwnna'n just gymaint o hen fashion thing. Just yn lyflu. Fi o'n i just yn chwarae Wii bowling. I mean, pa mor hen ydyn ni hynna? Mae Wii bowling fel o leia 10 mlwydd oed, os nad mwy. A mae dal yn really hwyl. A mae dal ddim yn teimlo, diolch yn teimlo fel old hat ar hyn o bryd i fi. Hefyd, mae'n mynd yn ôl i beth ni'n dweud cynt, dio ddim yn gêm sydd wedi bynnu ar gwasanaeth tu ôl iddo fo. So, dim yn dal i hiwsio. Ie. Sbib. Boys, ydych Nadolig chi'n sorted erbyn hyn ta? Ne. As long as mae'r pethau i gyd yn dod i'n hi fi, fydd y Nadolig yn iawn. Ti'n hollol ffain. As long as whisky, fyddai'n Nadolig fi. Ie, yn union. Sgennai'n whisky yn ty eto. So mae hwnnw angen i sortio. Iechyd da? Lle mae sponsors ni? Lle mae nhw? Sponsors, iechyd da. Y siop. Bach o iechyd da i'r trin ydi. Y siop. Mae nhw ar agor tan 8 nos fori. So dwi wastad eisiau neud y bobl ma sydd fel... Twyd fel ti'n cychwyn fel podcast dechrau fel, this podcast is brought to you by our friends at squarespace.com. Squarespace is the right platform you to make your own website. So, yn anffodus ys gennym ni ddim sponsorship, ond da ni'n hapus iawn i glywed bod yna IP yn dod o Pegon o Gogledd. Bod ni'n gallu clywed, bod ni'n darlledu allan. Tra maen nhw'n pacio'r anrhegion, maen nhw'n gwrando ar ni'n malu cechu. Ac yn taflu pethau at y laptop. Diolch yn fawr i chi unwaith eto, wrandawyr, am sticio hefo ni am flwyddyn arall. Fyddwn ni nôl y mis Ionawr yn Sobor ac yn siarad am cyhoeddiadau newydd, yr holl stuff da ni wedi prynu'r eBay fel unwanted gifts. CES sy'n digwydd dechrau Ionawr. Ac eich gyda ni newyddion am hacio'r iaith 2016. Hacio'r iaith 2016 yn swnio mor gyffrous. Live from Las Vegas. Honna. Sponsorship, eto, diolch. Pawb, Nadolig Llawen iawn i chi gan Crwn a Haclediad. Nadolig Llawen gan Bryn? Nadolig Llawen! Nadolig Llawen gan, yes!
Nadolig Llawen, cons! Joyeux Noël o Gaerdydd. Diolch yn fawr i chi am wrando, a welwn i chi yn y flwyddyn newydd. Ta-da! So pryd da chi'n mynd i weld Star Wars? Boxing Day i Bryn. Geinfed.